Panisagar bwkhasnani bisingo khopjaknai Damchara RD blockni kaisako parago tangsalni phungo boro dofani tiprasarokni sago chorai eba kheba halam bosongni lukurok nokhuk songmani tei satok pitok hai khlaimani kok silsamo kasai phaka koktoma salsa swkangbo abo haike halam bosongni lukurok boro bosongni sago chopromnani hinui phailaimani phekeba boro bosongni lukurok siring siring tongo hinui koktomago sai mankha phekba tangsalni phungni simi o thaio halam tei boro bisingni patilaimungni bisingtwi Damchara amchai tabuk belai kheno tongphla laijak wana laijak amchaini lukurok. Diri report Chumui TV.